Kei te whakaohiti te uepū mō ngā kaiako kura tuarua kia tūpato rātou me ā rātou mahi auporo, kei aukatihia rātou ki waho i ō rātou kura. Koinei te ia o ngā kōrero i puta i te hui ā-tau a Te Wehengarua i Te Whanganui-ā-Tara i te rangi nei. Me te aha, kei te ngākau kawa tonu ngā kaiako o te uniana ki ngā kōrero a te Minita i ngā take mātauranga e pā ana ki wā rātou utu. Hei tā Anne Tolley, kei te korikori tonu ngā kōrero i waenganui i te kāwanatanga mō tēnei take, heoi kei te māharahara tonu ngā kaiako. Tēnei mea te mita, mō mātou e kōrero ki ngā tamariki i roto i ngā kura katoa. Ā, ētahi wāhanga kāore te aro, arotia mai, ā, nō reira, kua hui te whānau whānui, ā, ki te noho kanohi ki te kanohi, ki te whiriwhiri. I tēnei wā kei te tautohe tonu te Minita Mātauranga me ngā kaiako.